Hannes Soomer, järjekordne võit siin Porsche rajal. Kuidas sul enesetunne on? Mõnus! Täna on lühike päev, üks sõit ja koju minek, nii et ei, mõnus päev! Aga võtage enda tänane võistlussõit kokku. No, plaan oli proovida ikkagi sõita rekord üle, aga kuna oli see punane lipp ja see ref, mida me kasutame, see ei taha sellist mitu korda soojenemist. Ja pidamine on ka millegi pärast, ei tea, kas autode ref on rajal, midagi on ühesõnaga, pidamine oli üsna libe oli seal, siis heast ajast me olime ikkagi päris kaugel, aga võit ja töö on tehtud. Sa tegid kaks nädalat tagasi enda käele liiga, et kuidas sellega täna on? Valu vaigistitega koos ta ikkagi töötab, jõudu tal on, aga jah, mingi nurga all ta teeb haiget ja nüüd on vaja mingid päevad rahu anda, et ta taastuks võimalikult hästi asseniks. Eelmises intervjus sa rääkisid selle maagilise 1-11 püüdmisest, et kui kaugele sa sellega jõudnud oled? Noh, 30 on puudu, ütleme niimoodi. Täna me olime ikkagi väga kaugel ja töötame edasi. Instagramist on näha olnud, et on vist paar kukkumist ka selle tõttu olnud, jah? Jah. Eks selline see töö on nagu, et kompad seda piiri ja kui piir kätte jõuab, siis tavaliselt kukud. Sa sõitsid nüüd ka selles päris superbike'i kõige kiiremas klassis kaasa, et kuidas siin väiksel Pärnu rajakesel võistelda on peale seda? Ega see rada nii palju väiksem ei olegi, lihtsalt sõitjad on välismaal vähe kiiremad ja see kogemus, see MM-i kogemus on siuke, mis tuli ära teha, aga ma ei ütleks, et ma sellest nagu vigastasin kätt, tegelikult ei sõitnud kiiresti, tulemused ei ole tead, selles mõttes see natukeske mõru maitse on ja tahaks seda parandada. Sa oledki võistelnud väga aktiivselt välismaal see aasta, et kuidas see kodupubliku ees võistlemine on? Alati mõnus, kui eesti keeles pilti küsitakse, isegi olgu see kasvõi välismaal. Aga kas üldse Pärnu rajal trenni oled jõudnud teha või kuna sa nii palju välismaal oled? No nüüd viimase 4 nädala jooksul väga palju ei ole, sellepärast, et meil on jah 4 nädal järjest võidu sõita ja tuleb järgmine nädal ka 5. Nii et üle kuu aja järjest iga nädal võidu sõit ja siis on rohkem aega reisid ringi, kui saad korralikult trenni või testi teha. Nii et jah, üle pika aja jälle Pärnus. See intervju, mis me mais sinuga tegime, me rääkisime põgusalt sellest sinu uuest tiimist, et tookord sa olid väga rahul sellega, kas see on endiselt nii? Jah, loomulikult, me oleme teinud väga kõva hooa ja me oleme esimesel aastal Saksa meistrikatel teised praegu ja meil on olnud tegelikult ainult üks selline väga viletsa esitusega nädalavahetus, ehk siis ma olen ikkagi loomulikult väga rahul, me oleme teinud väga hea töö, aga kindlasti õppimiskohti on ka. Kas selle protsessi käigus on mingeid ootamatuseid ka tekkinud, mida võib-olla ei teadnud, et võib juhtuda? Eks need ootamatusi tuleb alati, neid on terves aeg olnud, aga see, kui hea tulemuse me teeme, oleneb sellest, kuidas me nendega toime tuleme. Hooaeg hakkabki nüüd vaikselt läbi saama, et on sul juba mõtteid, mis sa järgmine aasta teed, et mis sarjad, midagi? Mõtteid on kõvasti, aga otsuseid veel teinud ei ole. Ja su järgmine võistlus? Järgmine nädal Assenis Saksa meistrivõistlused. Aitäh! Aitäh!